Toa. Kei te kimi tonu ngā pirihimana i a Waka Kereama. Koinei te rā tuaono i te ngarohanga ōna i tōna kāinga i Ngāruawāhia i tērā wiki. He koroua, he pāpā, he ringa whiti hoki a ia i te marae o Tūrangawaewae. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama. Kua tata ināianei ki te kotahi wiki te whānau Kereama e kimi ana i tō rātou koroua pāpā. E huri rori katoa ana te whānau i te kore mōhio i aha, i pēwheatia rānei tēnei o ngō mātou tangata. Ko ia tērā ko te āhuatanga o te pōuri nui, ko te kore mōhio. E 48 te pakeke o Waka Kereama i naro atu rā i te uhunga o tana huānga ki te marae o Tūrangawaewae i te rā tū o te wiki kua taha atu. He apataki ia mō te marae o Tūrangawaewae. Waka, he tangata pakari a Waka, ko ia tētehi o ngā tariao o Te Pai Mārire, nō reira tēnei tono atu kia whakamōhiotia mai i ahatia tēnei o ngō mātou tangata. Ko te āwanawana nui o te whānau he koroua kei te kaha pāngia e te mate. Ko te mate huka ko ia tīra. Ko te tākiri o te manawa ko ia tīra. Me ngētehi atu o ngā tūmomo mahi, koia tīra ko tētehi āhuatanga kua mahue i a ia ngana pire, ngana rongoā ki te kāinga. Kei te whakapono te whānau kāore roa ka kitea ia. Kei te kōrero ki ngā pirihimana, kei te kōrero ki ngā āhuatanga o te pāpāho, kei te, kei te torotoro i ngā āhuatanga o te wairua, o ngā matakite, o ngērā tū āhuatanga katoa o ngā huarahi kei te takahia e mātou. Ko te āki a nā Pirihimana o Waikato, mēnā he kōrero āu e pā ana ki te narohana o Waka Kireama, me whakapā atu ki a rātou. Rāpara Tāwhai, Te Karere.